parampuan, maoh jo-joan, sanak laki-laki, ndak ado awak sabananyo. Dima awak lahia co lah. Ha, tu lah. Lai tahu ni, dia mak awak. Iya, jadi keutamaan perempuan setelah Rasulullah dilahirkan ke permukaan dunia, Nabi lahia ka dunia, diangkat derajat perempuan. Sampai-sampai Nabi mangatokan, "Al-jannatu tahta min aqdamil ummahat." Baramulo surga itu talatak di bawah talapak kaki induak awak. Ambo kasuik rajo tu, kalau induak awak bangih, Tuhan bangih. Jadi kalau ingin masuak surga, cari reda induak. Sakayo-kayo awak, induak nomor satu. Ko maoh ko jo ah. Pedagang tiku, kakak-kakak ambo manggaleh ameh, tamasuak ajo galeh bangunan lah kayo-kayo tu. Bara jo ka rancak bini, bara jo ka santiang, induak nomor satu. Iko bapak ibu bali oto baru, eh. Dibawo ka umah induak, eh, a kecek bini, eh, manumpang lo amak ka ateh oto awak, ado beko dimakan ge awak di jalan, baa caro, eh. Paja tele. Baralah ka gadang ati wak jo, wak bali oto baru. Baa ko wak angkuik oto ko ka umah induak awak. Sabab induak awak tu sanang lo ati jo mancaliak awak bali oto tu. Ah, bini ko mangakak lo pai ko, balakek lo baju sagalo sampik mangada-gada ingkin. Ah, di sampiang awak lah tu. Ah, dari ma wak, Yuang? Dari Tiku, Mamak. Ka kama wak, Ang? Ka Lubuak Basuang rancana, Mamak. Oh, laluang di Simpang Gudang tu, Mamak. Iyo, manumpang amak Simpang Gudang, baa amak ka bali ubek rancana, Mak. Ha. Ah, jawab bini, eh, manumpang lo amak, baa lo wak singgah makan beko, kecek. Ah, ndak ka parik paja lah. Hati-hati, Ibu. Kalau dapek seperti ini, seorang perempuan, istri kito, baralah ka rancak, eh, baralah ka santiang, eh, pastikan induak nomor satu. Tunggu lu, Piak. Iko model bapak ibu, ah. Kalau induak den saancak-ancak ko, ancak induak den lai. Sakuek-kuek ko, kuek induak den lai. Co tanyo ambo, apak-apak. Bisa awak tuka induak Dang Karman wali nagari? Bisa induak dituka? Bini bisa dituka? Ah, mulai cameh tu, ah. Mulai cameh tu jo, ah. Kalau induak baralah ka buruak, eh, baralah ka tuo, eh, baralah ka sagalo macam, eh, kok didik sagalo macam, eh, induak awak tu bisa dicari tuka induak awak. Tapi kalau bini bisa dituka, ah, laksanakan. Yo, mukasuik bini nan cilako tadi. Manga den timo, eh? Ado-ado e dedang pulo ambo, sumando urang Cicang, sumando urang Sikumbang. Ambo urang Koto. Ah, lah, lah baliak. Mukasuik e apo, Tangku? Mukasuik e, hormatilah mintuo wak. Manyangolah laki wak, manyusuan laki awak, manggadangan laki awak. Itu induak mintuo wak tadi tu. Awak lah gadang je dapeknyo lah manggaleh gai. Ah, tu dapek dek awak tu nyo. Ah, dibuek ne wak rumah, dibali ne wak oto, disekolah ne anak awak, sagalo macam. Ah, manumpang induak, eh. Namuah manumpang ado. Ah, iko bahaya bae tu. Sakali sejarah bae tu. Hati-hati dalam hidup. Kenapa? Hidup akan ditanggungjawabkan di hadapan Allah. Semua yang Anda makan, semua yang Anda minum, semua yang Anda rasakan di dunia ini, nanti diminta pertanggungjawaban. Summa latus'alunna yauma izin anin na'im. Kemudian semua yang kamu nikmati yang diberikan oleh Allah akan diminta pertanggungjawaban nanti di akhirat. Eh, tahukah induak dunsanak? Padi awak dimakan di pipik ciek, ciek. Ikhlaslah. Nanti padi dimakan pipik tu, Pak, akan manilaikan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak kadang-kadang ndak tahu, Bapak Ibu. Sagagah tu awak, sabanyak ko pitih awak, lah palua-palua ilia paja. Oh, taruih, stop. Oh, oh. tunggu, tunggu. Oh! 2000 nyo jo, ndak amuah magiah tu ajo. Ambo ibo mancaliak tukang parkir tu, Pak. Paneh. Tunggu, tunggu. Oh, stop, stop. Taruih, taruih. Ah, salah loncek pitih 2000 ka paja tu ciek. Lah tapaluah dalam paneh. Materek-terek. Oh, tunggu, stop, stop, stop. Oh, urang diambek uleh tiba tu. Ndak amuah lah magiah tu lah. 2000 piah nyo. Abih ko makan di restoran, Bapak Ibu, kanai 80 ribu, dek ge pitih satuih, ado 10 ribu tu, ambiak lah. Sabab paja tu gadih rancak pelayannyo. Nah, lagi tu, ambiak lah dia. Paja tilik. Siko ma ado. Siko kan Tiku ko elok-elok kan kampuang ambo ke. Tiku ko kampuang ambo bae. Nah, ilah, ingat, kaum muslimin. Jadi, kalau kita perhatikan, mentauladani Rasulullah itu, Bapak Ibu, semenjak mulai dari dasar. Yang pertama sekali, ketahuilah bahwa jaso nan paling gadang dalam hidup adalah jasa ibumu. Cubolah kumpuan sagalo jaso di ateh dunia, tamasuak jaso ayah awak gai. Nan paling gadang jaso ibu. 9 bulan manganduang. Ndak pernah dirasoan ayah tu doh. Angok digagang wakatu malahian, ndak dirasoan dek ayah tu doh. Manyusuan duo. Bara tahun manyusu siko? 2 tahun. Ndak ado ayah marasoan tu doh. Ba? Apo modal e? Manga? Flash disk apo? Ajo ado-ado de jo. Ajo Henry tukang ameh ado-ado de. Manga flash disk? Nah, ayah yo ado lo. Cuma kan awak mancaliak kini ko kelebihan ibu. Kelebihan seorang ibu. Ah, ini Bapak Ibu, ah. Kini kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah si anu kacik urang, pitih awak lah banyak, pangkek awak lah tinggi, ndak takana induak lai. Bahaya, Bapak Ibu. Salah satu angok payah kalua nanti jo induak kecewa. Ka mati kan banyak nampak tu, Pak Haji, urang nan payah angok e kalua. Payah angok e kalua. Malanguah kadang-kadang dek jo. Ah. Ado ambo adang, ah, kecek adang. Baa ko kecek adang. Paliang baa ko sajo, baa ko. Antahlah adang lah baubah panyakik ayah awak. Ah, katilah lah beko tangah ari mati nyo ko, cek. Adang pai ka basi lai. Tu ka dipangga, eh? Imbau ungku, ungku banyak siko mah. Di Tiku ko banyak ungku mah. Mulai di sinan tu sampai siko ko banyak sangaik ko masarakaik Adang ko nan jadi tuangku mah. Ambo ndak, ambo Pariaman, ko siko nan ambo Cacang Tinggi, Tiku Selatan, Tiku Utara, ko Tiku Selatan siko. Ah, tibo ungku di besiak ka talingo, eh. La ilaha illallah. Ah, kecek gaek tu. Oh. Mungkin awak batanyo nye, "Ko, baa sabab tu, Tuangku? Lah dibisiakan la ilaha illallah, Tuangku, baa mangko ndak bisa dek e manyabuik ko?" Senek rasionyo, Pak, karano nan dibisiakan tu ndak tantu dek e. Nyo lai sato lo nyo buek lah wakatu sehat ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lai sato, eh. Tapi wakatu e ka lantak dagang ka pulang, sarangguik tabu dimaliang, wakatunyo ka berpulang ka rahmatullah, lah dibisiakan ka talingo tu dah, ndak bisa dek e maikuik doh. Apo penyebab itu ko? Penyebab e saketeknyo jo, karano nan dibisiakan ka e tu ndak tantu dek e. Cubo ka jo buyuang tu bisiakan simin. Mangguak e mah. Simin 20 karuang jo, siap Tuangku je. Sabab simin tu tantu dek. Yo bana lah. Cubo ka jo Ajisman. Bara sakilo kini ameh jo, tantu dek mah. Gram bara kini jo, ameh 24 bara kini jo, ameh 22, tantu dek mah. Sabab dah bisiakan ka itu tantu dek. Ah, jadi artinya apa? Artinya sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, mako tantuan dahulu Tuhan wak sia sabananyo. Allah, Allah tu namo Tuhan baru tu jan rilun Tuhan itu namo e. Namo e tantu dek wak baru namo itu. Sia mangaji kini Muhammad Arif tu namo e tu mah. Sia wali nagari Adang Karman tu namo e tu. Ndak bisa ge barusan wak jo namo e tu tu doh. Tibo di kantua tu tulih namo e Adang Karman. Ado pangan namo e tu tu. Minta tolong tangan ndak pandai, mangecek ndak pandai namo itu. Ah, zat e ko ndak bisa baurusan, ko zat e ko. Ah, eleh, jan sampai Bapak Ibu, awak batuhan kapado Allah. Kiro wakatu sadangkak gadang ka pulang, sarangguik tamu di maliang, Allah bana nan indak tantu dek awak. Oleh sebab karano itu, ambo himbau seluruh masyarakat Pasie, Pasa Tiku, dan masyarakat Minang di mana saja berada menyaksikan secara langsung, pastikan Bapak Ibu, sabalun kito mati, kito kenali dulu siapa Allah. Jan beko awak sampai, "Innalillahi wa inna ilaihi ra-," Kiro awak mati namuah nyo beda jo Jendri. Ba namuah nyo beda jo, tak yo pulang ka Tuhan, indak itu je. Paja ka pie Pak Den je. Yang subuah ni dah. Lai urang azan. Tahukah dunsanak, di Tiku ko di ma juo tingga, tadanga azan tiok wakatu, do indak tu. Tingga di Pasie, tadanga azan. Apolagi di Pasa Tiku, tadanga azan. Sungai Dibuang, tadanga azan. Dakek Pusaro tu, anu kampuang tu. Kalarek apo? Marah, Kalarek. Kampuang Darat, Darek, kampuang ambo tu, bo. Kampuang Darek, Simpang Pasir Paneh, Simpang Cecang, Simpang Daun Kapeh, Simpang, ale tu. Sudah Simpang Daun Kapeh kini tu lai. Lambuah Ketapuang. Ancah kuali tampek bagudang tu. Payie Taranang, anak Aie Dadok, tantu di Simpang Basuang tu tampek tingga ambo tu, Bapak Ibu. Ah, hati-hati kaum muslimin, di mano sajo anda berada, lah ka mati, Allah ndak tantu. Kiro-kiro pulangnya mau ke mana? Mako jan sampai acok nan mau nyabuik. Urang mati, urang ka mati lah sumbayang, lah puaso, lah bazakaik, lah naiak haji, lah baibadah, mati, biaso tu nyo jo. Ko nan bahayo nan sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ah, mati lo, eh. Ko dipikia-pikia di uni dunsanak, mau mati apo namo e paja ko kati ko. Nu sabagai alah alih, Pak. Sumbayang ndak jan. Puaso ndak ado, sadakah sampilik kariang, ai nyo lah maradak mati dulu. Cubo agiah namo e mati, a namo e urang ko kati ko. Mati a tu neh. Ti anjiang apo? Ande kareh lah dende ko. Jadi, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, ambo imbau seluruh masyarakat Minang di mano sajo berada, pastikan mati tu awak pandai. Nyo kaji e, mutu anfusakum qabla an tamutu, matikan dirimu sabalun mati. Kalau ndak pandai awak mati doh, Bapak Ibu, memang susah, payah. Mati ko kalau ndak biaso, payah ni. Manga mati ko mambo di nyo ka Piaman tu, ah. Cubolah pai ka Piaman ndak payah ko, tanyo-tanyo itu Piaman, ma mungkus ko ye. Ma ye, ah, sampai awak alun pernah ingkil, eh. Kalau ambo, ndak ka tanyo-tanyo kan, beko sajam lai Bapak Ibu tibo di Piaman mah. Ndak tanyo langsung, tibo rumah langsung sok kamar sakali. Kenapa? Sabab tantu dek rumah ambo tu. Cubo awak pai ka rumah ambo. Pagi, tibo dek Piaman, tanyo lo simpang Pertamina, dakek ma ambo tunggu. Tibo di Rawang, di ma ambo tunggu siko. Batanyo-tanyo baru tibo. Di beda e, Bapak Ibu, mati kalau urang lah pandai mati, bagaikan urang takantuak diagiah banta aja. Tapi kalau ndak pandai mati, manggesek tapi kain doh sadaya ni. Manggesek tapi kain model awak. Ka mati. Ibo awak mancaliak e. Kasihan awak mancaliak e. Lah dibisiakan kalimah la ilaha illallah, ndak juo doh jo. Ndak tabayang jalan tu dek e doh jo. Lenong kapiri ka mati, Bapak Ibu. Maka, oleh karena itu, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sabalun mati. Artinyo apo? Pulangan milik Allah sabalun diambiak e. Sabalun dijapuik e dek malaikat, pulangan. Ma milik Allah, hayat. Lai ado awak punyo nyawa, Ibu? Oi, urang, urang lah batanyo, urang. Oi, urang, lai ado awak punyo nyawa? Tu ndak bara nan urang. Oi, urang, lai ado awak punyo nyawa? Sia punyo tu? Ah, tu ah, pulangan. Lai awak punyo samiak? Sia punyo tu? Pulangan. Lai awak punyo kudaraik? Sia punyo? Tu aniang je uni. Mancilebe je nye. Awak lah payah maangkek kaji katehnyo. Sia nan bagiah makan ajo ko mah. Lah takantuak den duo deh, bagiah makan deh pulo. Kan ajo ko nan magiah tadi ko ndak. Ambo ndak ado manyuruah ado Jendri. Anak buah Jendri magiah makan deh. Agiah urang makan, lah takantuak urang deh. Lah maliek, hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Sarolahai tu milik Allah. Sabalun awak mangaji, kecek awak, awak nan iduik. Kecek awak, awak nan bakudaraik. Kecek awak, awak nan mandanga. Kecek awak, awak nan basamiak. Kecek awak, awak nan babasir. Kecek awak, awak nan bakalam. Sabalun awak mangaji, awak je kecek awak sarolahai, Pak. Sainggo pulang di Makkah, awak nan naiak haji, pulang di musajik, awak nan sumbayang, sudah basadakah, urang 50, awak 100, awak gasan basadakah. Padohal awak ndak sadar doh, Pak. Pitih nan awak agiahan ka sadakah tu adalah milik la ilaha. Cubolah, awak ko dipikia-pikia jo nak. Awak karajo ka sawah urang, ko nan murah contoh je ko, atau maneri di pasia tu, Pak Walia, maneri awak diagiah urang upah. Sabananyo tahukah anda, awak maneri tu mako talok kudaraik Tuhan magiah. Dek diagiah dek Tuhan kudaraik ko tanago basawah. Dek awak batanago, talok dek awak maneri, dapek upah 80 ribu. A kecek Tuhan, waden nan magiah kudaraik ang maneri, baa kok waang manarimo upah. Samo jo ambo, ambo nyampaian kaji jo. Ambo sampaian kaji. Nan magiah ilimu Allah. Bisa kamai dek kudaraik Allah. Beko sudah mangaji, diagiah dek urang hadiah, ambo nan manarimo. Salah tu, Pak Wali. Nan magiah kudaraik Allah, magiah ilimu Allah, baa kok awak manarimo gaji? Kan cilako awak namo itu. Ha, pi jan ndak diagiah lah beko tu, ha? Iyo, ndak cukuik je minyak oto tu ajo. Minyak oto, sopir. Iyo, ambo ndak mintak garo, cuma ambo manyampaian kaji, nan magiah kudaraik, magiah ilimu Allah, baa kok awak manarimo upah, eh? Talok karajo maneri di pasia tiku, Allah magiah tanago, awak manarimo upah. Itu kehebatannyo, Bapak Ibu, awak lupo ka Allah Ta'ala. Ah, kini Rasulullah hadir ke permukaan dunia, membawa Islam. Supayo apo? Supayo manusia ini selamat di dunia, selamat sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Awak ingin salamaik di dunia, yakin ambo tu, Pak. Awak ingin lo salamaik di akhirat, yakin ambo tu. Tapi tahukah anda, untuak salamaik di siko ka Jakarta aja 1.200.000 ni, Pak. Ambo patang ka Jakarta, langsuang ka Bangka Belitung, samalam di Bangka Belitung, 2 jam mangaji, baliak pulang baliak, abih pitih untuak ongkoh pesawat, salamaik Bangka Belitung pulang baliak aja, abih pitih 4 juta. Bangka Belitung tu jo, ko sampai ka akhirat, salamaik bara kiro-kiro awak butuh biaya, bara awak butuh ibadah kati ajo tu, ha. Ka Jakarta aja 1 juta ke. Ka Medan, transit lo dulu. Kalau dulu lah langsuang aja, sajak corona ko pakai transit, kan bisa main 82 lah. Ah, kini, cubo bayangkan, untuak salamaik ka Jakarta ajo sekian biaya awak. Ko nan ka dibayangkan salamaik jak di dunia jo, salamaik lo sampai akhirat, kiro-kiro bara awak butuh biaya, bara awak butuh ibadah, bara ibadah awak kiro-kiro kati ibu tu sanak ambo tu. Jan main-main jo dunia, Bapak Ibu. Kok kadang-kadang heboh ka baralek, paniang mancari baju. Urang ka baralek, baju batuka taruih tiok baralek ne. Nin dua, gincu sampai ka gigi digincuan. Sampai ka tulang aja digincuan. Tu baa lai awak dek sayang ka bini babalian je nyo tu. Dek lindang tandai lah pitih ko, asal bini tambah sayang ka awak. Ha, ko model lah, Bapak Ibu. Nah, jadi ambo himbau seluruh kaum muslimin dan muslimat, ini saatnya kita mentoladani Rasulullah. "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ambo ndak banyak minta doh, Pak. Kalau sabalum Maulid Nabi alun sumbayang, baliak Maulid Nabi, dirikan salat. Kalau pun sabalum Maulid Nabi ndak bakasapoan jo tetangga, baliak Maulid Nabi, kasapo. untuang ndak ka sapoan tu. Aden paneh ko. Aden lo ka manyapo dulu, iyo indak lah. Tu baa nek e nye. Inyo manyapo ajo dulu nek e. Yo. Lah tibo wali, lah tibo nenek mamak, lah tibo kakak mandamaian. Aden tadi dek wali tibo, cubo dak ado wali dak kambuah, dak basalam tadi tu dah. Setan bapak. Ah, lah bakasakian taun ko ndak bakasapoan. Ah, nan dapek salamo ndak bakasapoan tu, cuk, kamukoan dek ambo agak ciek jo untuang e. Ado dapek jalan apo, Pak? Ugi nan ka lai nyo, bagaleh lah tekor 50 ribu awak tu. Iyo, kini kan 50 ribu paling randah tu, ah. Ah, awak nak kasapoan dah. Mangai tibo baundang, indak dadang tu. Ah, ko lah. Maka Rasul mangatokan, orang yang mamutuihkan silaturahmi, mamutuihkan silaturahminyo, ndak bakasapoan, nyo badunsanak ko babayo na jo, ah. Kalau awak jo urang biaso ko murah ai banyak elok, tapi nan badunsanak ko padiah. Sakitnya tu di siko je, je. Sakitnya tu di siko. Sakik, sakik, sakitnyo tu di siko. Ndak di sini tu, di sini tu bahasa Indonesia. Sakik ati den. Ha, kini kito mentauladani Rasulullah, buangkan panyakik ati nan 10, kezib, keteman, kianaik, baladu, riya, somaa, hasaik, takabua, lobo, tamaa. Kalau abih sipek nan 10 tu, hati ko lasuah, Pak. Hidup bahagia, Bapak Ibu, bukan dengan kekayaan. Banyak urang kayo nan iduiknyo susah. Hidup bahagia bukan dek pangkek tinggi jo. Banyak urang bapangkek tinggi nan payah iduik e. Iduik bahagia bukan dek kegantengan dan kecantikan. Banyak urang nan cantik jo. Banyak urang nan gagah dah, dunsanak ambo, tapi iduik e susah. Jadi, kebahagiaan tu tercapainya kapan, Pak Wali? Bukan dek pangkek, bukan dek kayo, bukan dek gagah, bukan dek segala macam. Kebahagiaan tercapai oleh Anda apabila Anda bisa mengingat Allah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, dengan mangana Allah, dengan berzikir kepada Allah, hati akan tanang, dado akan lapang dengan kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Kenapa jo Allah bisa tanang? Karano rumus bertemu dengan Allah ko, dang ambo bayangan ka masyarakat Tikueh, rumus mengenal Allah tu ilang pangana ka alam sarolah e. Tu mangko tanang aja. Awak baa ndak ka paniang diadang? Ko kontoraan, ko bank, bank oto, bank galeh, bank kadai, kredit, sagalo macam. Sakik utak den mah. Ko anak kuliah, ko kredit anu tibo lo, sagalo macam. Biaso awak iduik baa lai. Tapi kalau Anda mampu menghilangkan itu semuanya, pasti Anda bisa ingat Allah. Di asa ado jo ciek jo alam pado ati awak, ndak ka bisa mangana Allah dah, Pak. Baru takabia bunyi, Allahu Akbar. Baru Allahu Akbar. Tabayang Bapak Ibu sagalo macam. Kadang urang rumah bana galak mancaliak awak. Lah galak surang nan sumbayang. Sadang sumbayang bini ni, Pak. Ajo lo, ajo galak. Galak lo, eh. Apo nan takana deh, ko jo? Pintar je. Galak lo, eh. Jadi itu mangko Bapak Ibu, pembohong manusia banyak kini. Ko maaf, ko dek di kampuang ambo ko, kampuang kalahiran ambo, eh. Tahukah Anda, urang pembohong tu siapa? Nyo manyambah Allah jo yuang, tapi Allah tu dak takana dek doh, pembohong. Isi sumbayang tu kan makrifat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Nyo sumbayang, tapi Allah tu dak takana dek doh. Atau ndak tantu dek doh. Ndak bohong namo itu. Awak manyambah Allah, tapi Allah nan disambah ndak tantu doh. Tapi kok Mobile Legend tantu dek doh. Mobile Legend kini model ndak tantu nan SMA doh dah. Lah kuliah, Mobile Legend tu je dah wai leh. Mobile Legend namo di PMP doh. Ambo sampai kini dak ado permainan dalam HP ambo doh. Dalam HP ambo kaji-kajian je. Mobile Legend lah, permainan iko lah, kadang lah baranak lah, babini, tu lo di awai, la ilaha illallah. Alah urang e namo iko yo, yo. Payuak ge angui di tungku takana dah lai. Ah, dek gara-gara main Legend, Mobile Legend namo e dah. Ambo dak pernah lah main itu dah. Oh, tantu dek sado e urang anak lah. Eh, labiah je wakatu kiro e. Lah jam 10 hari awak tadi mulai jam 9 dang. Jam 8 ado dah, bah. Abang mato lah mulai wakatu. Lah jam 10 hari jam 8 kecek. La ilaha illallah. Oke, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat di mana saja Anda berada, khususnya anak-anak Minang di perantauan Jakarta, Medan, Pekanbaru, Dumai, di mana juo berado, pastikan kami mendoakan Anda. Maka, barakaik Maulid Nabi ko baa, nan takana di awak jajo. Barakaik Maulid Nabi, nan biso tawa, nan tajam pumpun, nan angek dingin, nan sakik cegak. Awak saiyo sakato di kampuang jo di rantau. Amin ya rabbal. Tapi sangaik ibo awak ka dunsanak awak dang. Tiok surau lah Maulid Nabi. Tapi ndak ciek Allah jo nan diikuik doh, Pak. Nabi sumbayang limo kali samalam, inyo beko kalimo kali samalam, sakali saminggu ndak jan ka musajik. Sampai ka musajik raya. Hayya 'alas shalah. Galak lo anduang tu. Ya. Anduang lah, biak. Alhamdulillah, sanang ati ambo. Ambo kalau dulu we nyo, kalau anduang-anduang tu galak sanang ati, kalau urang gadih-gadih mata-mata galak, ndak biaso we dek main. Tapi kalau anduang lah patuik lalok, ndak lalok, ah, tu mantap tu anduang. Anduang, anduang. Ambo ibu, ambo ado di siko, di ma tingga ado sasuai. Ibu Risna, Ibu Nurlaili maaja ambo di siko. Tahu Ibu Nurlaili? Di Siboga. Manga ka Siboga? Oh, Ujuang Pasa. Ibu tu maaja sejarah dulu jo di Sri Tiku. Lai siko jo kampuang lai. Nyo urang Padang ibu tu. Ibu tu urang Padang. Urang Padang. Anak e do kamba Yusra Yusri mah. Anak e. Rana Rani, cek nyo duo, ka duo anak e mah. Kila tuo ka timbo ibu tu kini nyo. Angke ande tu lah ka timbo nyo ande nan jebak anu ka. Kok ibu tu sakik. Ande tu ah, mangano ibu ah, nah. Ande nan gigi nan piabi tu nah. Baik, ibu, dunsanak ambo lah takantuak awak. Lah takantuak. Lanjut. Oke, ambo taruihan 5 minik lai, baik. Ambo ndak banyak doh, Pak. Ambo ciek kingin. Ambo ndak amuah baco ceramah 2 jam tu ka dulu, baik, Pak. Ambo cieknyo. Kalau iyo maulid Nabi, sabalun maulid ndak sumbayang, pulang maulid sumbayang, lah, ambo tu. Sabalun maulid Nabi ndak bakasapoan, pulang maulid bakasapoan, lah, ambo tu. Sabalun maulid pancik kariang, panceke, sudah maulid ko pamurah, alah santiang awak tu. Karena panjang lah carito balewa-lewa, kito main, tapi ndak ado cek Allah doh dah. Awak lah latiah, anak ka sekolah ka bisuak. Lah mulai sekolah lah bi corona siko. Awak amuah dikicuah urang. Lah kanai urang tukang ameh lah kanai, urang tukang bangunan lah kanai, tukang becak lah kanai, kanai sorong lah. Jo cajo tuangku-tuangku dak lo ngaji. Sia ka maundang urang dak buliah bakumpua. La ilaha illallah. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Oke, kita lanjutkan. Kini kita caliak mentauladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi, Bapak Ibu, mempunyai sifat ampek dah. Sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Sidik artinya benar. Amanah artinya dipercaya. Tabligh artinya menyampaikan yang hak. Dan sidik, tabligh, amanah, fatanah artinya cerdas. Ampek sipaik ko, Bapak Ibu, wajib kito contoh. Benar dalam hidup. Mungkin awak pedagang, benar dalam berdagang. Kalau manggaleh, Bapak Ibu, nan paliang Harus hati-hati jo, maaf, iyo manggaleh ameh. Sabab urang nan mambali ndak tahu doh jo kadar ameh nan awak jua tu doh. Ndak tahu ge kami tu doh. Ah, urang galeh ameh ko lah nanti nan paliang susah di akhirat pertanggungjawaban. Kini ado batigo urang galeh ameh ko, ciek, duo, tigo. Urang Tiku tantu den galeh ameh sadolah ko. Paliang payah nanti ko jo Aji, paliang payah nanti ko jo Henry, paliang payah nanti ko, Pak. Ameh nan wak jua tadi, isie sagalo macam, pertanggungjawabannye, timbangannye sanginiang, sapuncih, Pak, tu. Tu lah sakian ribu pitih tu, lah baratuih pitih tu. Ah, nan dikaji kini ndak masalah kadar ameh doh. Nan dikaji kini masalah pertanggungjawaban kito nanti di akhirat. Jan kecewa urang tukang ameh tu kayo, urang tukang ameh tu baoto, urang tukang ameh tu baladang sawit laweh. Jan kecewa murah tu, Pak. Nanti di akhirat pertanggungjawabannyo. Berbahaya nanti, Bapak Ibu. Jadi, hati-hatilah. Nan elok ketek, nan benar, yang benar katakan benar, yang ketek katakan ketek, yang salah katakan salah. Kebenaran ko lah yang berharga, Bapak Ibu. Kok ado urang manggaleh? Bara ko sabungkuih? 25. Ah, ndak ado sonsong ado, ambiak e tukiak duo lah. Ko manggalehan namo e ko. Urang nan 5.000 ko kongkoi ojek dek ko jo ah. Ah, bapaso dek. Ambiak lah tukiak duo, tigo, ndak ado sonsong e. Okok Surya 25, pitih 30, basonsong 5.000 nek e. Adek inyo manggaleh ndak benar, ah, tapaso urang mambali tukiak e tigo. Ndak ado sonsong e, rajo gugulo jo ambiak duo dek. Kana gugulo dek den. Ah, tibo den boyo nak muah maro. Kau nak tuka lo angku mangalo den manuka. Kan angku nan manggaleh. Ko pitih den sonsong dek angku. Ndak ado tuka. Lah dadi bali lah. Awak lah sudah nuka, mamuah awak. Disonsong ajo gulo-gulo, lah tapaso bali gulo-gulo awak deh. Alah dadi ongkoi ojek pulang, manyumpah lah itu ka rumah, laki dak rumah lah. Dah, awak pitih adi rumah aja tu ojek ko. Kiro suami ado rumah. Gara-gara sia? Gara-gara pajak tadi. Tapaso awak bali le sonsong pitih. Balabiah pitih 5.000 dek gantuang ka ojek, ama bali jo tukiak e. Ah, cubo palajaran dek awak. Di ma ilmu manggaleh model ko dapek dek awak? Nan wajib abih jo pitih urang tu dek e. Ah, hati-hati lah manggaleh, Bapak Ibu. Barang rancak, barang baru, lua nagari, dibantuak Bukittinggi nyo ko. Ado kecek barang Itali. Barang sege ko dari Jerman. Jerman ma ado ampek angkek canduang bajaik e ko. Banyak nan lakek pado nan tangga, anu tu mah. Jaik ampek angkek, banyak nan tangga pado nan. Ah, kan iyo tantu dende tu ah. Takicuah urang, Bapak Ibu. Pitih urang lah abih, ati urang sakik, awak disumpahan urang, razaki tadi indak berkah. Ado-ado je beko tu jo musibah e. Anak nan patah, oto nan balantak, bini nan operasi. Ado-ado je caro dek tu adolah maambiak razaki urang tu dek awak dek nyo. Razaki nan indak halal tu, razaki nan kanai sumpah bagumam tu. Ado-ado tu nyo caro dek tu adolah. Waspadalah anda. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui rahasio kamu. Allahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah mengetahui rahasia kamu. Allah tahu dengan yang tersembunyi dalam dirimu. Semuanya Allah tahu. Awak mangicuah, tapi awak tahu, Bapak Ibu, sia nan dikicuah itu. Allah labiah tahu pado kito. Awak bisa lupo dah. Patang sia dikicuah. Kini ndak takana dek awak itu dah. Tapi di Allah lakik ari kiamaik, lakik dalam kubua. Sia nan awak kicuah, sia nan awak dosoi, sia nan awak kianati, sia yang awak salahi. Allah ndak pernah lupo dek, Pak. Kalau awak iyo, patang sudah dipacabuik, anu, ndak takana dek awak itu. Patang sudah basalah dek awak juo, ndak takana dek awak itu. Kalau dalam catatan e, Pak, tetap nanti kiraman katibin, tetap mancaliakkan buku catatan kito nanti di akhirat. Aman tu induak dunsanak ambo, ambo ndak rela doh, Pak, kalau urang Tiku ko masuak narako. Ado ndak nan talok masuak narako? Cubo tunjuak tangan. Ah, ko nan yang ko talok mungkin ko. Talok masuak narako? Lai mah indak sadoalah e. Ambo kalau talok sadoalah ko ambo cuboan. Di kampuang ambo tu ado contoh narako, ah. Di anak aia dadok urang mambuek tembok. Ah, cubolah masuak ka dalam. Agak sajam jadilah, mauji-uji kapandaian je. Lai pudua api tu apo awak pudua? Sagalo ciek pudua tu modal. Kok ndak api pudua, kok ndak awak pudua. Yo, anu bana mah. Hati-hati dunsanak ambo, eh. Ha, ini. Jadi, kalau iyo ndak talok masuak narako doh, Bapak, marilah kita tauladani Rasulullah. Marilah kita contoh hidup Rasulullah. Rasulullah tu, Bapak Ibu, hidupnyo indah. Nyo indah ndak dek kayo doh, Pak. Ndak dek istri cantik ge indah hidupnyo. Indah hidupnya kenapa? Karena nan dilaksanakan tu adalah yang baik. Diri kito ko punyo temperatur batin jo. Bilo nan elok awak buek, nyaman diri awak ko. Bilo nan buruak awak buek, barmasalah diri awak. Bagi contoh. Urang Tiku ko pernah ndak urang pakiah tibo mintak sadakah ka rumah awak? Colah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," a jawab awak. Maoh lo kiah itu. Ah, di ma ngaji pakiah, di Pakandangan, diagiah bareh satengkong. Cubo ambo batanyo ka awak. Sudah diagiah urang pakiah tu sadakah, cubo tanyo ati awak. Sanang ati awak sudah sadakah apo rusuah? Tando karajo awak elok. Ciek lai. Ciek lai. Contoh ciek lai. Lalu awak di lakang rumah urang, kironyo pitulo sasalang-salangan mudo. Pitulo urang. Ni taturuak pitulo. Ndak tu pitulo ndak nah, taruang. Taruang ndak tantu, mati lah lih. Pitulo ndak tantu, taruang ndak tantu. Apo ndak tantu dan dai? Aha, kironyo pitulo tadi takana dek awak, ndeh. Ayah, abak si Dewi pitulo ko lamak nah dek ko mah. Diambiak pitulo tadi disalekan ka kutang awak. Soha. Tambah lamak aja ko. Apo dek Jonri ko? Semayang ini. Ah, colah batanyo bocek. Sudah. Sudah diambiak pitulo urang tadi, baa parasaan ati awak, sanang apo rusuah? Tando karajo awak ndak elok. Ko murah ai caronyo. Tadi mangaluan pitih jo. Basadakah 5.000, 10.000, kalau konco buyuang ndak mungkin 5.000 ka 10.000 bagi urang pakiah mah. Contoh e tu kan kakak mu tu, ah. Ah, cubo tanyo ati awak, ndak juo dah saluruh awak ko, ah. Satiok sudah babuek baiak, pasti ati awak sanang, tando karajo awak elok. Ko buliah dicubo bisuak ko, ah. Sudah awak mangarajo tu, tek rusuah ati awak, tando karajo awak bermasalah tu. Manggaleh ka rumah urang, panuah sanggua dek gulai ayam. Alah, meleh-eleh ka mai ka. Ah, siko masuak lo samba lado duo kabek. Alah, lah pehuik kalua model ko. Ah, kone, ano, ah, pitaruah urang, pitaruah, ah, samba ayam dimasuak, ado ka sanggua. Ndak ado kini lai doh. Dulu kan lain dah. Ah, kan iyo lah. Dulu iyo lain. Nah, ini temperatur batin. Hati awak, perasaan awak akan bahagia bilo awak lai berbuat baik. Cek lain duo, ambo cek contoh cek lain. Awak solat. Sudah sumbayang, baiak magarik atau isya, cubo tanyo ati awak, kok di surau atau kok di rumah awak sumbayang, sudah sumbayang tu ati awak sanang apo rusuah? Ah, tu tando karajo awak nan elok tu, Pak. Tapi cubo urang laki-laki, ari Jumaik, urang ka musajik, awak indak. Basalisiah awak jo urang kalua dari musajik tu, baa raso ati? Ndak lamak parasaan tu, Tuanku. Tando masih ado sabutir iman dalam dado awak. Tapi kalau biaso nyo dah, ka jamaik urang awak indak, poso urang awak indak, sumbayang urang awak indak, maulid urang awak indak, ndak baa je raso, Tuanku. Ini tando hati anda sudah mati. Samo jo kaji ambo magarik tadi Masjid Raya Kota Pariaman, kaji ambo, "Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum azabun." Urang apabilo ati lah takunci, adang-adang, ndak ado urang nan ka bisa. Kalau Allah nan mangunci hati manusia, tidak seorang pun bisa mambuka. Hati-hati lah, nduak. Kalau dapek khatamallahu awak, Pak, ndak tabukak jalan nan elok ko doh dah. Ndak takana ka masajik ko lai doh dunsanak. Ndak takana mandam bayia donatur lai doh, ha. Awak namo lah tatulih tu, anda tes sakali panungkek nepo lah. Bara kali dibayia ko nyo, sakali tu dibayianyo tu. Ajo Buyuang ado namo ko nak? Caliak lo. Ma Ajo Buyuang ah. Bujang. Tan Henry. Zaki. Tu kameh tu kalua cek lah tu. Bagindo. Alai, alai, wah. Ah, nah, lai bayia ko nan kali-kali ko lah babayia, wah. Nan kosong tu indak. Nah, cubo Bapak Ibu, wakatu mambayia donatur 120.000, 100.000, 20.000, 50.000, di situlah Anda merasakan nikmat Allah, kebahagiaan Anda bisa beribadah. Kalau ndak bisa baibadah, dah tongkoh urang galak, galak lo. Kiro ni galak urang awak. Ha, ko susah awak ni, Bapak Ibu. Nah, ini terakhir Rasulullah di ari tuanya yang harus kita toladani. Wakatu sarantak dagang ka pulang, sarangguik taburi maliang, Rasulullah ka barangkat ka rahmatullah. Apo kato Nabi? Ummati. Nabi tunjuakan cintonyo ka awak. Nabi, Bapak Ibu, hidupnya, sakitnya, realitanya, sagalo macam kehidupannyo digadaiannyo untuak awak, untuak umat, Bapak Ibu. Nabi mau maninggal, kecek muncuang, ummati. Nanti dibangkitkan di Yaumil Mahsyar jo, kecek e juo, umat saya mana? Tibo dalam sarugo, Nabi juo nuntut, umaik ambo mano? Inilah seorang rasul, inilah seorang nabi. Wahai kaum muslimin, di mana saja Anda berada, Nabi penuh cinta kasih kepada umat. Kita sebagai umat, mari kita tunjuakan cinto kito ka Nabi. Baa caro cinto ka Nabi ko? Yang partamo sakali, perbanyaklah bersalawat di bulan Rabiul Awal. Alfa salu, akan 1000 kali hendaklah engkau bersalawat akan Rasulullah, Nabi besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semuanya. Salam. Ha Rasulillah, salatullah. Yasin. Cukup. Bapak Ibu, karano ari lah lewat jam 10, ambo ambiak kesimpulan. Pasan ambo cieknyo, Ibu. Dima jo Maulid Nabi dangalah, cuma yang harus ado perubahan, Bapak Ibu. Ambo ndak ingin doh, awak lah mandanga sejarah Nabi dari ungku ko lelo, dari ustaz ko lelo, tapi awak ado perubahan. Berubahlah kepada arah yang lebih baik. Inilah hikmah Maulud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak ado artinyo kito maulud, Pak, pi awak pulang maulud takah itu nyo. Ndak sapilik, tetap nyo sapilik. Ndak sumbayang, tetap nyo sumbayang. Ndak bakasapoan, tetap nyo ndak bakasapoan. Ini yang harus anda bawa pulang. Tauladanilah Rasulullah, sidik, tabalie, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduak, pangasiah, panyayang. Semoga segelumbit, saketek penyampaian ambo bisa anda tauladani Rasulullah dan mambawa berkah hidup di dunia sampai akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Sabalum mati, ambo pasankan, tolong abihan doso dan apa-apa bana, man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapo nan akhir kalimahnyo la ilaha illallah, masuk surga. Untuk itu, samo-samo kito berzikir sudah solat, biasokan diri manyabuik namo Allah, biasokan diri dengan la ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha, la ilaha. Sakali lai, la ilaha illallah. Mohon maaf, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.